Li, pagod yan si Ate Lovely. Kakalaro, pangungulit. Hindi na yan naawa sa lulo. Puro wiwi. Ang dami-daming wiwi. Tapos yung popo, patakot pa talaga. Li? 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 Tingin ka dito. Hoy. Shh. Li? Ikaw ba good girl? Li? Ba't ka nagtatago? Good girl ba ikaw? Ha? Good girl ba yan? Oh? Oh, nagtatago. Kasi bad girl, oh. Na? Li? Good girl ka ba? Ha? Li? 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 Uy. Oh, antok na yan, oh. Nagtago si Ate Lovely, oh, kasi bad girl naman yan. Ha? Li? Li? Hoy. Hoy. Li? Tingin. Dali. Oh. Oh. Oh, nagtago, oh, kasi ang daming kasalanan niyan kay Lolo. Ha? Li? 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 Shh. Hoy. Li? Hoy. Hoy. Shh. Oh, nagtulog-tulogan ka agad eh, oh. Li? Nagtulog-tulogan eh, ayaw mapagalitan. Oh. Sleep ka agad. Oh, tingnan mo si Ate Lovely, oh. Tago ka agad eh. Oh, sis. Li? Li? Oh. Good girl ka ba? Ha? Kasi lagi mong iaaway ang Lolo. Puro ka pasaway. Li? Kailan kaya ikaw maging good girl? Oh, tingnan mo, oh. Ay. Li? Oh, gondo-gondo naman yun. Iyo, oh. Oh, nag-sleep na talaga ang Ate Lovely. Oh, tingnan mo yung mata. Oh, sis! Talaga naman eh. Sis! Oh, sleep na eh. Sige na, bye-bye na.